ka Andrus ja ole hea jagamas seda, mida Jumal on su südamele pand ja oleme avatud südamega, et vastu võtta see. Minu sõnumi siis pealkirjaks võiks olla märgatud. Ja olla märgatud on siis mitmesuunaline. Et me kõik vajame olla märgatud, et meid märgatakse, et meid kuulatakse, et meid ka tunnustatakse. Ja see on meile ka kui kristlastele, kus kohustus teisi märgata. Ja üldse inimesele on ju omane ja oodatav, et ta märkab teisi ja toetab teisi. Ja see on meile ka Jumala suunaline, et ka Jumal tahab olla märgatud, aga temaga märkab meid. Ja mille viisil see kõik siis toimub ja see kirjakoht, mis mu seal aluseks on. Aga kõigepealt palvetame. Isa taevas, me täname sind, et sina oled märkaja Jumal, et sina märkad meid ja kuidas sa veel paremini olla märgatud, kui keegi, kes teab kõiki igat üksikud sinu juukse karva isa. Ja nii sa väidad, et sa tead meid, tunned meid nii, et sa oled meid märganud üsna kenasti. Isa, ja me täname sind sellest ja me tõstame kõrgeks sinu nime ja me ülistame sind ja me palume ka, et sa puudutaksid meid täna viisil, nagu sina tahad puudutada ja annaksid meile aimu sellest, mida meilest me peame aimu saama, et sinu püha vaim võiks kirgastada meile ja tuua meile arusaamist sinust, sinu sõnast ja sinu tegutsemisviisidest ja sellest osadust, mis meil võib olla sinuga, isa. Tänu sulle Jeesuse nimel. Aamen. Kas keegi on ennast lõbustanud juba teis intellektiga? Kas keegi teab, mis asja on ChatGPT? On juba inimesed, kes on sellega tegelenud, kes on küsinud küsimusi ChatGPT käest. See on, me ei tea, mis mõõtmed see kõik võtab. Google on juba omne päev, või vabandust, eilne päev. Täna päeval enam keegi Googlet ei kasuta. No see on natuke üle liialdatud, aga juba võetakse ChatGPT. Ja näiteks lähed reisile kuskile ja siis kirjutad sinna sisse. Et ma lähen Gruusiasse. Meil on üks paar, kes just tuli vist Gruusiast. Et kirjutad sinna, et mida ma teen Gruusias seal. Ja siis ta kirjutab sulle pikka jutu sinna, kuhu sa võiksid minna ja mida sa võiksid teha. Ja siis võid veel küsida teda käest ka, et millal need muuseumid avatud on. Et ma nii põhjalikult ei ole ise selle chatiga küll rääkinud. Aga ometigi ma ei saanud ka eile sellest kiusatusest mööda, et kui ma nagu jutluse teema peal mõtlesin, et siis mida, et ma kasutaksin jutlust nüüd, mida teis intellektekt meil tegi, mis muuses võib väga aktuaalseks muutuda, kui jutlustaja on aja edas, siis ütleb selle chatile, et ole hea, kirjuta mulle, noh, viie leheküljeline jutlus, ma ei tea, ülestõudmise pühade puhuks. Ja ta saab sellega päris kenasti hakkama. Aga teine asja muidugi, et ChatGPT-ga on ikkagi see, et tegelikult sa pead tundma seda valdkonda ka, mida sa tema käest küsid, sest see info võib ka olla natukene. Minu väimes, kes on IT-alal suur spetsialist ja arendaja, tema ütleb, et ChatGPT on juba täiesti ilma selleta juba enam ta oleks rongi pealt maha jäämas. Et see on juba nii vajalik, et nii, et ei tea, mis meil siin kõik need muutused selles ilmas tuleb. Aga noh, mina küsisin siis lühidalt, et mis tähendab olla märgatud? Ja ChatGPT arvas väga ilusti, et olla märgatud tähendab seda, et keegi või midagi pöörab tähelepanu sinule või sinu tegevusele. See võib olla positiivne või negatiivne tähelepanu ning sõltub kontekstist. Kui keegi märkab sind positiivselt, võib see tähendada, et nad hindavad sind, sinu saavutusi või sinu olemust. Negatiivses kontekstis võib see tähendada, et keegi teeb märkusi või kritiseerib sind või sinu tegevust. Olla märgatud võib olla oluline suhtlemises, sotsiaalses suhetes, karjääris ja paljudes teistes või eluvaldkondades, kuna see võib mõjutada seda, kuidas sind tajutakse ja kuidas su tegevusi hinnatakse. Ja see olla märgatud teema võib-olla on ikkagi minu jaoks nagu tõusnud üles võib-olla kahel põhjusel. Üks on see, et ma ise olen väga kehv märkaja. Ja teine on see, et ma olen näinud just kui hingehoidjana haiglas töötades, kui oluline ühe inimese jaoks tähelepanu ja märkamine. Et haiglas inimesed, kes on eriti kui nad on ilma lähedasteta
Ja ei ole kedagi neile, või minna ma nüüd lugusin mitu, kus lähen haige juurde ja vestlen temaga ja ta ütleb, et täna on nii halb vahetus, täna on nii halva tõed, et ei tea kohe kuhu kaevata ja hoolda, et nad on nii kehvad ja pahad ja täiesti selline negatiivne arvamus tuleb. Ja kui me siis räägime ja mõtlesime selle üles, et mida kohutavad see õde või hoolda ja sinu suhtes siis täna korda saatis, kas ta lõi sind, keeras kuidagi pahasti, ütles sulle väga halvasti, mis ta tegi, siis lõpuks tuleb välja, et see õde või hoolda ei teinud mitte midagi halvasti, ta lihtsalt ei märganud seda inimest viisil, mida see haige seal voodis oleks võibolla oodanud. Võibolla ta ütles liiga tavalise häälega talle tere, läks võises kuidagi sealt mööda ja see haige, ta ei tunnud ennast piisavalt märgatuna, piisavalt tähele panuta ja sellega seoses ka ta ei tunnud seda soojust, mida me inimestele vajame, ta ei tunnud seda lähedalolul vajadust, mida ta nagu just kui, mis see võimendub kõik selle voodis, sa vajad seda kõik, et ja see märk olla märgatud ja kuulatud, see saab kuidagi niivõrd suurelt võimendatud, kui sa oled sellises olukorras. Nii et olla märgatud on ühe inimesele väga oluline. Väga oluline meie vaimse tervise mõttes. Aga ma lähen evangeeliumile juurde ja loen võibolla esmapilgul, just kui ei lähegi kokku olla märgatud teemaga, aga kui lähedalt vaadata, siis läheb küll. Ja me ju teame kõik seda, et lugedes erinevaid lugusi piiblist, erinevaid kirjakohti, siis ta võib meile rääkida erinevates olukordades, erinevatel aastaaegadel võibolla täiesti erineva külje pealt meile nii et avaneda. Nii et see on Jumala sõna üks võlu ja ilu ja pühavaimu puudutus, mis seda suudab ja oskab teha. Ja see on Matteuse evangeeliumi 25. peatükki ja tähendamis sõna rahvaste kohtust. Ja ma loen teile selle ette. Alates 31. salmist. Aga kui inimese poeg tuleb oma kirkuses, ja kõik inglid temaga, siis ta istub oma kirkuse troonile ja ta ette kogutakse kõik rahvad ja ta eraldab nad üksteisest, otse kui karjane eraldab lambad sikkudest. Ja ta seab lambad oma paremale käele, sikkud aga vasakule käele. Siis ütleb kuningas oma paremal käel olijatele. Tulge siia minu isa õnnistatud ja pärige kuningrik, mis teile on valmistatud maailma rajamisest peale. Sest mul oli nälg ja te andsite mulle süüa ja mul oli janu ja te andsite mulle juua. Ja ma olin kodutu ja te võtsite mu vastu. Ma olin alasti ja te riietasite mind. Ma olin haige ja te tulite mind vaatama. Ma olin vangis ja te tulite mu juurde. Ja siis vastasid õiget talle. Issand, millal me nägime sind näljasena ja toitsime sind või janusena ja jootsime sind. Millal me nägime sind kodutuna ja võtsime su vastu. Või alasti ja riietasime sind. Millal me nägime sind haigena või vangis ja tulime su juurde? Ja kuningas vastas neile. Tõesti ma ütlen teile, mida te iganes olete teinud, kellele tahes mu kõige pisematest vendadest, seda te olete teinud mulle. Siis ta ütleb ka vasakul käel olijatele. Minge ära minu juurest te ära neetud igavesse tulle, mis on valmistatud kuradile ja tema inglitele. Sest mul oli nälg ja te ei annud mulle süüa, mul oli janu ja te ei annud mulle juua. Ma olin kodutu ja te ei võtnud mind vastu, ma olin alasti ja te ei riietanud mind, ma olin haige ja vangis ja te ei tulnud mind vaatama. Siis vastasid ka need, issand, millal me nägime sind näljasena või janusena või kodutuna või alasti või haigena või vangis ja ei ole sind teeninud. Siis ta vastab neile, tõesti ma ütlen teile, mida te iganes olete jätnud tegemata kellele tahes mu kõige pisematest vendadest, seda te olete jätnud tegemata minulegi. Ja need lähevad igavesse karistusse, õiged aga igavesse ellu. Matteuse 25. peatükk räägib meile siis sellisest igaviku ja sikkude ja lammaste ja paremal ja vasakul käel olijate sellisest kohtumõistmise, viimase päeva kohtumõistmise loost. Ja et seda lugu võib vaadata mitut moodi, aga minu tähelepanu selle loo juures on just nimelt selle märkamisele. Et kuidas Jumal ootab siin, et esiteks, et me kristlastena märkaksime teisi. Loeb siin ette ju, kes oli näljas, kes oli janus, kes kedagi vaatamas, vangis või ta haige.
Aga see räägib ka peale selle seda midagi, et Jumal tahab, et inimene, et sina oleksid märgatud. See on tolle nii oluline, nii võt kallis, et me oleksime märgatud üksteise poolt. Vahel me paneme selle surve endale peale, et näed, et see räägib mulle, et mina pean teisi märkama. Ja peabki, ongi nii. Aga see on ka sinu suhtes niimoodi. Jumal tahab sinu suhtes, et kui sul on probleem, et keegi sirutub sinu poole välja. See on nagu Jumala käepikendus. Et Jumal tahab sind selles olukorras, kus sa oled, ta tahab sind trööstida, ta tahab sind puudutada, ta tahab sind katta, tulla sind vaatama, olla koos sinuga. Ja Jumala märkamisest me näeme juba ju loomise algusest, kui Jumal tuli päeva vilus ja soovis inimesega aega veeta ja inimene oli pattu langenud ja kuidagi põgenes teist ära, aga see näitab ühe pildi, millele Jumal, kuidas tema tahab inimesega aega veeta, kuidas tema tahab märgata ja olla märgatud inimese poolt ja omakorda märgata inimest. Nii et see on niivõrd kaunis. Ja kui me mõtleme selle loo juures selle peale, et see on Jumal igatsus, et me oleme märgatud, siis see räägib meile midagi ka Jumala iseloomust, meie suhtes. Ja kui me mõtleme selle peale, kuidas tema meid märkab ja kuidas tema meid tahab kuulata, meid tunnustada, siis see väestab ju meid tegelikult tegema seda, mida ta ootab meilt siis teiste suhtes. Sest et kust me võtame selle väe või jõu, võibolla vahel me lueme piiblis evangeeliumites ja kirjades palju korraldusi, mis meil on antud. Ja vahel need, kui me hakkame mõõtma need korraldusi selle tegevusega, mida me oleme teinud, siis võib tulla aastus vahel peale, et kuidagi nagu ei küün sinna maani. Aga kui me mõtleme selles perspektiivis, et tõstame oma pilgud tema peale ja mõtleme, kuidas tema kõigepealt teeb seda meie suhtes, siis ma ei tea, kuidas sinuga lood on, aga see kohe nagu väestab mind. See väestab mind tegema ja olema just selline teiste kaas inimeste suhtes. Nii et me peame ennast hellitama nende mõtetega, kuidas Jumal hoolib meist. Ja me, kui sa lased ennast sellega hellitada, siis see täidab sinu südant siis rõõmuga ja armastusega ja rahuga ja tänutundega. Ja see on nüüd see väeallikas siis, mis omakorda paneb meist välja voolama selle, et me saame kedagi märgata ja olla see, kes läheb vaatab seda haiget, kes läheb kellegi juurde vanglasse, kes annab kellegile süüa, mis iganes see olukord siis ka ei ole. Me oleme abikaasaga sest mitu korda rääkinud, me oleme sellised üsna, noh, sotsiaalselt üsna eraklikud inimesed. No, et nagu ma räägin seda juttu siin praegu, siis ma tean inimesi, kes on, no ma ei tea, kas see on siis evangelismi ainult või lihtsalt nad elistavad igale poole ja saavad igaühega räägitud. Aga me oleme sellised jube raske. Ma ei tea, kuidas kuidagi see elu on niimoodi läinud, kas et me oleme niuksed hästi eraklikud ja just täna nägin siin sõpru, kelle pidime külla minema, aga nüüd me jõudki neile külla, nüüd on juba kodu vahetanud. Nii et me loodame, jõuame uude koju neile külla, et ei ole neile jälle uus kodu, kui me lõpuks neile jõuame külla. Nii et selline lugu on isele endal. Aga veel, kui sa mõtled selle peale, kuidas tõesti, kuidas Jumal meid märkab, eks ole, kui ta on, et see ei ole lihtsalt üks iljus selline kirjanduslik väljend, et kõik meie juukse karvad on ära loetud. Aga kui me mõtleme, et me käime ja ta mõtleb meie peale, ta vaatab meid kui oma lapsi, kui oma tütred ja poegi. Teate, see annab ühe uue perspektiivi meie vaimulikule elule. See muudab palve osatuseks isegi. Noh, sa võid äkitse temaga rääkida, jah, ma tänan sind, Jumal, näed sa kuidagi, et sa märkad mind tõesti ja ma käin praegu, jalutan siin ja tema on minu kõrval. Ta on minuga, minu ümber, ta on nendes raskustes või heads asjades, ta on minu kõrval, ta on just siin praegult. Ja see on üks eriline soojus ja see paneb meid selles tänutundes ja selles elus käima ja see väestab meid ka teisi teenima. Ja see märkamise teema on nii oluline. Ma ütlen, et see viis tõesti, kui haige on inimene voodis, jällegi ma lähen siin haigest tagaga, siis see, kuidas see üks väike, see viis, kuidas see õde või hooldaja ütleb tere või küsib tõesti südamest, kuidas sul läheb täna või niimoodi, kas ma panen sul siin selle teki niimoodi või panen selle. Et see võib selle inimese päeva täiesti muuta seal, ilma liialdamata.
Ja jällegi see, kui ta tuleb sellise, nagu jookseb sa kuidagi läbi, ei, pane, ei pööra talle tähelepanu, see võimendab. See võimendab inimeses neid üksinduse tundeid, see võimendab neid tundeid, et tal ei ole näiteks lähedasi. Ja need panevad need kõik tööle ta jaoks ja veel kord võimendavad. Aga kui inimene saab positiivse kogemuse seal, siis see vastupidele võimendab seda positiivsust. Ta tajub ka kõiki muid olukordi ja seda raskus, kus ta on, ta tajub seda hulka kergemini. Nii et selline olla märgatud siis Jumala poolt ja Jumala poolt märgatunud olemine tähendab siis, nagu me just vaatasime, mitte ainult seda, et üks meie osadus võib olla Jumala, keda me ei näe, on märkamine, vaid see, et just nimelt tuleb õde või tuleb vend, sinult küsib, kuidas sul läheb, vedab sinuga aega, kuulab sind ja see on nii oluline meie kõige jaoks. Kui mina vaatan, ma olen seda lugu ikka rääkinud, mis mitu korda, aga olles noor poiss, mina kasvasin ilma isata üles ja ma tean, mis see tähendab, kui keegi pöördub sinu poole, ütleb, no Andrus, räägi, kuidas sul läheb. See üks lause muutis minu elu, see oli nõukogude miilits, kes seda tegi. Olen rääkinud, aga see tuleb siin kontekstis jälle välja. Olin jah, 16 aastane, seal sattusime poistega, seal tegime rumalusi ja loopisime kooli aknad katki ja siis jõudsime kohtusse. Ja nõukogude ajal oli see, et sa võetisin siis miilitsa lastetuas arvele ja pidin käima nädalas korra ennast näitamas ja lugu rääkimas siis, kuidas mul läheb ja millega ma tegelen ja kuidas ma tegelen ja kuidas mul koolis läheb. Ja muidugi kõikidele koolipoistele ütlesin, et oh, ma pean jälle selle mendi juurde minema, miilitsa juurde minema, ei taha üldse minna sinna. Tegelikult ma ei suutnud ära oodata järgmist korda, kuni ma sain minna selle miilitsa leitnandi juurde, sellepärast, et seal teise pool lauda istus mees, kes küsis mu, kas Andrus, kuidas sul läheb. Ta märkas mind. Ja võibolla see oli lihtsalt tema töökohustus ja võibolla ka minu jaoks tol hetkel see tema siiras soov, võibolla ma seda natukene nagu romantiseerin või võibolla ta tegi seda väga lihtsalt tema töökohustus, aga mulle tundus see niivõrd siiras tema pöördumine ja tema siiras huvi vähemalt minu jaoks. Vähemalt keegi ei olnud minu käest niimoodi küsinud, sest noh, koolis ma olin saanud arjunud olema, et õpetajad on selle Lukasega igapidi sellised. Noh, ega ma ei olnud hea poist, mis neil muud üle jäi, aga ma nagu ei saanud seda tähelepanu, mis ühel noorel kasvuval poisil oli vaja, aga see miilits seal teise pool lauda, temal oli siis see huvi minu vastu ja ta märkas mind ja see nii puudutas mind ja see puudutas mind jällegi, et see pani minu jaoks need protsessid tööle, mis tahtsid olla parem inimene. Ma ei teanud siis veel Jumalast midagi, aga ma üritasin koolis paremini õppida, sest ma teadsin, et ma pean ilema. Elmar Nurmel on tema nimi. Ta elab siia maailm, ta on kuskil päris vana mees juba, tegev teenistus ta ei ole, aga minu teada ta isegi vahepeal politseikooli ja akadeemia, kas rektor või väga kõrgel kohal. Elmar Nurmel on tema nimi, jah. Ma mäletan, sest ta kaim juba 20 aastat tagasi, nägin teda vist trollis või kuskil ja siis ma läksin talle ligi, ega tema minund ei mäletanud, aga mina ütlesin, et mina olen üks teie lastetuva poistest ja te muutsite minu elu. Ma mäletan, et ta hakkas seal nutma, seal trolli tulib silmadest tal märjaks ja noh, eks juhu ta tegi see siiralt oma tööd siis. Igal juhul, see oli tõesti minu, kui ja mida olles nüüd õppinud natuke psühholoogiat ja ingihoidu, siis ma mõistan, mida need sellised lühikesed sammud või sellised väikest sammud võivad muuta. Ma usun, et meil iga ühel võivad olla meie lapsepõlvest teatud kogemusi, mis tegelikult kannavad meid. Ja tihti peale on nii, et mida vanemaks me saame, seda rohkem me vaatame oma lapsepõlved tagasi. Ja vahel isegi nii, et meil meenuvad võibolla lood meie lapsepõlvest, mida me võibolla ei mäleta kogu oma 20-tes, 30-tes, 40-tes, 50-tes hiljem hakkavad tulema. Nii et kui sul need väga hästi hakkavad meenduvad, siis tähendab, sa oled vana juba. Okei, see natukene pool nalja, aga minu äigi, kui ta oli suremas, siis mu äm tagantjärgi räägib neid, et appi, kelle ta ei ole mul elu ilmas rääkinud neid lugusi, kuidas ta seal riisi peras lapsena ema käis kirikus kaasas. Tale meenused kirikulaulud ja ta terve elu ei olnud üldse kirikuga seotud, aga ta meenused, kuidas ema ta võttis kirikusse kaasa. See on Luther kirik. Muuses seal oli mandoliini koor olevat olnud. Ma isegi tean, et Luther kirikus ka mingit mandoliini. Igalt mingit pillenad seal mängisid ja ei, siis nendel viimastel päevadel rääkis neid lugusi ja isegi neid laste laulida mäletas.
et see on hämmastav, mis mingitel hetkedel võivad meile ellu tulla. Ja kui need on positiivsed, märgatud, soojad kogemused, mis meil siis on, me ei tea, me ei tunne neid seosed ja jälle sinimkond ja teadus ka alles avastavad, kuidas me kõik tehtud oleme ja ilmselt me kunagi lõpuni teada ei saa. Aga sellised väikesed märgatud olemise ja tunnustused ja soojad tunded, ka negatiivsed kajuks, need saadavad meid tihti terve meie elu. Ja kui need on negatiivsed, siis vahel on vaja päris suurt tööd, teadlikku tööd, et kuidagi nendest ka vabaneda. Ja nii et olla märgatud see, mida Jumal räägib meile piiblis, olgu siis siin kirjakohas, kus ta räägib inimestest, kes siis märkavad teisi. Olgu siis see teadmine, et ta on kõik meie juukse karvad ära lugenud, olgu siis see, et armastada ligi inimest üle kõige on suurim käsk. Nad kõik rääkivad meile märkamisest ja räägivad, kui oluline see on meie kõige jaoks. Ja nii on. Ja noh, paraku on see nii, et see on ka teada jällegi, ja ma ise olen selle palju eksinud, aga on teada, et kui inimestel on raske, et meile meeldib suheldada inimestega, kellel on kõik tore ja kõik on kena, sest sealt ei tule ju midagi sellist survet. Aga kui inimestel on rasked ajad, siis tihti peale nad jäävad ka üksi sellepärast, et teised inimesed ei oska siis märgata ja tihti peale me hakkame mõtlema, et kui ta on raske, et kui ma lähen ta juurde, et kuidas ma siis teda aitan? Äkki ma ütlen midagi valesti, äkki ma reageerin kuidagi valesti, äkki ma teen talle veel rohkem haiget ja siis tihti peale hädas inimene jääb isegi rohkem üksinda. Ja tegelikult tihti peale on see tädas inimene mitte ei vajagi kellegi otsest lohutust. Ilmselt teab ta ise ka, et mida keegi ta aidata ei saa, aga ta vajab kedagi, kes ütleb, et siin ma olen ja kas või kuulab sind või on koos sinuga. Haiglas jällegi on hingeöös on nii palju neid lõhusi, kus sa tegelikult ei teegi mitte midagi ja ma ei tea, kui palju neid lugusi on, kus ma olen istunud kellegi inimese kõrval, see on võibolla pool tundi või 40 minutit. Mõned korrad on olnud niimoodi, et inimene ei räägi mitte midagi, ja kui ma lähen ära, siis ta peaaegu pisarates tänab mind, et ma olin temaga ja aitsin teda ja ma ei tea mitte midagi seal. Või siis mõned inimesed just räägivad oma elu ja räägivad oma lapsepõllu lugusi, jällegi ma ei tea mitte midagi. Aga see on tema jaoks suur märkamine, see on tema jaoks mingi protsess, mis avaneb tema sees, mis aitab ja kinnitab teda. Nii et, ja kui me mõtleme selle peale nüüd inimeste suhtes, siis kui me teaksime seda, et Jumal märkab meid, siis ja mõtiskleme selle üle ja laseme teadlikult ennast helitada sellel, on asju, mida me peame nagu teadlikult lasma enda seest läbi, nagu isegi ütlema, et ma nüüd teadlikult tean, et ma teadlikult otsustan mõtelda selle peale, miks see oluline on. Sest need nagu käivit, meie aju on kuidagi selline, see käivitab meil siis mingi protsessi, meil tekib mingisugune muster peast. Ja kui see on Jumala sõna, miks pärast räägitakse Jumala sõna üle mediteerimisest hästi palju? Sest see on see, mis käivitab neid õiged protsesse meie peas. Jumal teab, kuidas ta on loonud meie hinge, meie psühika ja kuidas see meid toetab. Nii et märkamine, olemine on see, mis meid igal juhul igatpidi väestab. Ja see ongi minu jutluse lõpp. Ma olen aate enda arust ka üsna lühikel ka täna. Teeme väikse palve ka. Isa taevas, me täname sind, et sina oled märkaja Jumali ja märkad meid, Isa. Ja me tahame lasta ennast helitada sellel mõttel, et sa tead kõike meie olukorda, sa tead meie õnnestumisi, mis meil on hästi läinud ja sa rõõmustad seal meiega koos isa. Ja sa oled ka seal, kus on meil raskused ja kus meil on probleemid ja edad olnud. Kui inimesi ei ole lähedal selle erinevatel põhjustel, siis sina ikka oled isa ja aita meil kinnistuda see teadmine, et sina meid märkad ja et sina meid näed ja sina oled meiega nii rõõmus kui ka vaevas isa. Ja tässä on ju püha vaim meile ilmutab ja kinnistab meile, et meie usk saaks ankurdatud nii tugevalt sinusse ei saa.
ja see oma korda paneb selle tänu ja rõõmu ja tervenemise meie sees sellisel viisil tööle, et me võime ka sirutada välja teiste poole ja märgata sinu kallid tütred ja poegi. Esa, ma palun igaühe pärast siin saalis, kes siin praegu on, ma palun sinu peavaimu puutust just praegult. Ja sina tead, tunned kõiki meid ja neid protsesse, mis on meie sees. Ja me täname nii selle helitava, sinu ülevoolava ja helitava armastuse eest. Selle sooja armastuse eest. Ja me justkui piltlikult võime lasta ennast kallistada sinul. Ja sinu, sest isa on see, kes kallistab oma lapsi ja kes võtab oma lapsi sülle. Ja Jeesus, sa saad peene pildi taevasest isast ja... Ja kui lapsukes jaeti ära, siis sa ütlesid, et laske lapsukesed tulla minu juurde. Ja need lapsukesed tulid ja jooksid sinu juurde ja sa kallistasid neid. Ja nii me praegu piltlikult mõtleme selle peale, kuidas Jumal sa praegu just nimelt praegusel hetkel omal moel, omal viisil, kuidas ainult sina oskad teha, meid kallistad praegu. Me täname sind selle eest, me võtame selle kallistuse vastu isa ja täname, et me võime lasta ennast kogeda ja tunda kõigest nendes läbi kukkumistes ja patudes ja hästi minemistes ennast sinu pojana, sinu tütrena, sinu palavalt armastatud lapsena isa. Ja me kogeme, kuidas sa tuled ka alla õhtuti ja päevel ja ükskõik mis hetkel ja nii nagu seal loomise alguses, kuidas sa tulid ja tahtsid veeta aega oma looduga ja hüüdsid me nimet. Ühjad sa tänapäeval nimet pidi Toomas, Malle. Ma armastan teid, ma olen teiega ajast otsadani. Kõikides asjadest me ei saa aru siin, aga sina oled olemas ja sina oled kallis ja sina armastad meid ja sinu kätte me ennast usaldame. Ja täname sinu püha vaimu eest ja täname sinu helduse eest ja me vaatame sinu peale. Jeesuse nimel. Aamen.